Si no cuidas la naturaleza, ella se encargará de darte un buen susto. Estos árboles parecen de película de terror. Estos son algunos de los árboles más macabros que la naturaleza nos ha regalado. Y aunque no sabemos si han sido intervenidos, encontrarlos podría ser muy aterrador. ¿Tú qué sentirías si estuvieras de noche a solas en el bosque y te toparas con ellos? Para más contenido no olvides suscribirse al canal y activar la campanita de notificaciones.